Kairing antuk para pangabih sareng sami, wau danda tanda mantri. Mangdané sida ring galah semengé mangkin ngawéntenang paseban, ngawéntenang para menahwita. Wénten sané mabuat pacang baosang Ida. Nah, pang sing sangkaning déwék kasih paseban. Di tengah telaga, memimpin kunjungan cetani. Luwih pesan kasihan tetangga. Satmaka makélingan titiang taler Palungguh Cokor I Déwa. Punika nanging warnané putih. Kaon warnané kuning. Tajeng warnané suran. Sané madelod warnané barak. Boya ja asapunika Ratu Gagung Istri. Kéné dua pangayah, kayang mula bunga munduang. Dadi pisan Ratu Gagung Istri. Bibi. Kéné Ratu. Lani ngaji, tulungin gelah jani ngalap bunga. Ayo, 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 dengan sapunika. Durus, durus, mati. Wastu titiang kandi ngaji. Anak itu, tinggalan di Jawa kemudian. Eh, Bilang. Apa bukan lah? Iring gitu. Jalan nih. Ya, Ratu Déwa Agung. Né ada jelema dusun mai ngejekang batis nika Puri Candra Negara.